Hun na ngah ciang khempeuh na tate tawh zang in. Let me tell you what, those years go by very quickly. Kumte maw, hong gen ning, pai zenzen hi ven. How do I know? Koici thei ka hiam cih leh, I have watched it in my own family. Ka innkuan sung teng tun mu khin hi veng. That little tiny baby I told you about to begin with? Tua ka ta neu, a neu kiukeu ka cih pen e. He's grown and married and has his own children today. Tun aman zi nei ta, nei ta. And it's an interesting thing because some of those things that I tried to help him learn, A lunglut huai mahmah tua a neu lai ka hilhhilhte pen. Those are things that I hear him telling his children today. Tun tua ka hilh teng mah tun a ta teng gen kik ta. And I praise the Lord for that. Tua hangin Pasian min ka phat hi. And that's the joy of being a parent. Tua pen nu le pa i lungdamna hi. One of the ways that we can help our children early on Tua i tanote a neu lai in ah nu le pate i hilh theih thute in ah, goes back to something I remember very much so as a young child. Naupang lai a ka phawk thute khat hi. I remember often my parents or my grandparents would read the great stories of the Bible to me. Ka pute in ah zong, ka nu ka pate in ah Lai Siangtho sungah tangthu zaknop hoih mahmah teng sim zel uh hi. Let me tell you, there is no substitute to be able to tell your children early on about the great heroes of the Bible. Lai Siangtho sungah tua tangthu zaknopte thupi mahmahte gen sangin ah gen ding dang a dang a laih nading om lo hi, tangthu hoih zaw om lo hi. In one sense, please understand what I'm about to say. Tua kong gen ding a khatin hong genkhia hi leng na ciamteh vo maw? Who cares what your house looks like? Na innkuan thu, na innsung koici bang cih kuan kim cih. When you have the opportunity to help your children know about Sungah tua mi thupite i thute theih ding a thupi zawkna taktak ah. We worry about a lot of things. Khatvei ciang i buai, i lunggulh dang thu tampi om thei hi, i buai zawk dang. But our children are important to us. Ahi hang tuate sangin ah i tanote ei a dingin thupi zaw bek hi. So we need to tell them about these stories from the scriptures often. Tua hi ciangin i tanote tungah tua Lai Siangtho sungah tangthute pen gengen ding hi hang. We need to tell them about Jesus every day. Jesu thu nisim a i tate kiang gen kul hi. They need to hear from mom and dad how great a Savior that we have. Bangzah taka a liantan pa hiam cih i taten a theih kul hi. Sometimes as a pastor, I've been to visit a home. Pastor ka hihna tawh inn ka na hawh a. And it is amazing to me to have children tell me they don't believe in Jesus. Naupangte honkhat in ah Jesu ka um kei a cih tua zong. And when I ask further, Ka dot sawnte bang ci hiam cih leh, I find out that many times mom and dad didn't spend any time at all telling their children about Jesus. A tawpna ka muh thu ah bang hiam cih leh, tua naupangte pen bang hanga Jesu um lo hiam cih ciangin ah a nu a pa in amaute hun pia lo, Pasian thu genpih lo hi. So we need to be able to make Jesus real to our children. Tua hangin ah Jesu pen i tate tung a taktak ahi lam We need to help them understand that Jesus is near and close and our best friend. Jesu pen i gei a om a, i lawm hoih pen ahi lam pen i tate na theih kul hi. You know, I can remember my youngest son. Ka tano pen. We would come in every morning. Zingsim in ah ka na pai uh a. And he'd crawl up on my lap. Ka phei tung ang tung in ah. And he'd look up at me and he'd say, "Daddy," Hong en in ah, "Pa aw, tell me that story about Jesus again." Tua Jesu tangthu hong gen kik dih pa, hong ci. And I would tell the story over again. Tua khit ciangin Jesu tangthu pen ka gen kik, ka gen kik hi. And the good news, my friends, that leaves an impression. Tua i lamlahna bang hiam cih leh lungkim lungnopna lam hong tun hi. They never forget when you tell them the stories about Jesus. Tua Jesu thu tua bangin na gen zel, na gen zel, amaute in mangngilh lo hi. Another way I think that we can help train our children is being able to sing songs to our children that tell of Jesus. Jesu thu tate tung genna a lamdang khat ah, a dang khat ahih leh la tawh kigen thei hi, la kisak thei hi. Sing to the top of your lungs. La deihtakin a sakhia in. Now, I know some of you may be saying, "I can't sing." Pawlkhatte in la ka sa thei kei ci uh. Some of you say, "I can't even carry a tune." Pawlkhatte in ka awman mahmah lopi. ci. That's okay, sing anyway. Sa lel in, pha sa lel in. My father could not carry a tune when he sang. Ka pa in la sak ciang, aw man thei mahmah lo. And yet some of my most greatest memories Ai ka phawk lian mahmah thu ka pa thu khat ah are my dad singing to me about Jesus. Jesu thu hong sak. Now, I have to tell you that the way he would sing some songs Ka pa i lasak dan kong gen kul mai inteh. and the way the song actually was supposed to be were two different things. Tua ama sak dan le a kisak ding dan pen kituampi khat ahi ve. But that was okay. Ahi zong kei a dingin hoih hi veve hi. The point is I learned from him singing. A thupi ah aman la hong sak zel e ci a ken tua pan ka na sin hi. In fact, as you look through the scriptures, Hih i Lai Siangthote en kik leng, one of the ways that Bible truth was passed from father to son and mother to daughter koi bangin ah Pasian thu pen hong kikesuk hiam ci en thei ang a, pa tung pan ta, nu tung pan tate tungah hong tuaksuk hi. was to sing the scriptures. Tua a tuaksuk hong i kingah theihna dingah pen Pasian kammalte la mah a zong kisasuk hi. And through this, they would learn important Bible truth. Tua tungtawnin ah Pasian thuman, Pasian kammal dikte amaute in sin hi. They would pass on their heritage. Tua khit ciangin amaute in a gamte uh pia suksuk hi. We still see this today in Jewish synagogues. Jewish ten Pasian a muh bangin tu-in ah en zong amau muh sangin ah tuni dongin a mu suksuk hi hang. The cantor would sing and train through singing. Tua bangin ah amaute in ah lasakna tawh hih bangin ah lamte kilak uh hi. Another way I think that's important for us to parent, to help our children know about Jesus, is to help them have their own Bible. A lam thumna ahih leh koi bangin ah i tate in ah Pa Jesu thei thei ding hiam cih leh amau ngiat in Lai Siangtho nei ding. And yes, their Bibles may go through some interesting experiences. Tua Lai Siangthote in ah amaute tungah sinna tuamtuam hong pia ding hi. They may have a crayon mark or two. Tuate tungah tua mark hi maw, hi. A pencil may be, pencil mark may be there. Tua pencil khawng tawh ciamtehna tuamtuamte. But they begin to learn to treasure the Word of God. Tua hunte amaute in ah Pasian kammal manphatna hong sin ding uh hi. I still have my first Bible from when I was very young. Ka neu lai-a ka Lai Siangtho masa tun nei lai ing. I have to admit the print is very small. Tua a lai ki-atte bel neu teutau mahmah. Now, I have to have almost a magnifying glass at times to see parts of it. Tun ka et ciangin tua man a golsaknate maw, tuate tawh et kul kei. But having a Bible for your children is the doorway, you might say, the doorway into appreciating God's Word. Pasian kammal phawk theih nading taktak i kongpi a lampi hi pen hih Lai Siangtho amau mahmah neih ding thupi hi. My grandmother was a school teacher. Ka pi pen sangsia mah hi. And she wanted me to learn how to read early on. Aman ah lai ka sim thei ding pen hong deihsak pah hi. So instead of learning from a textbook, Laibu tuamtuamte panin ka sim ding sangin ah, my grandmother would pick up the old family Bible. Ka innkuan Lai Siangtho luipi uh hong lakhia in ah. She'd help me to learn the letters. Tua lai sim ding dan Lai Siangtho tungtawn hong hilh hi. Then she'd help me learn the words. Tua ciangin ah tua a kam a laimalte hong hilh in ah. And she would read to me. Aman ka pi in ah kei kiang sim in ah. And then I'd have to read back to her. Ama khit ciang ken ama kiang tua sim pen ka sim kik hi. So my first textbook was the Bible. Tua ahih manin ka laibu masa pen Lai Siangtho hi. And it's a great opportunity as parents to do the same kind of thing. Tua pen nu le pate in i hih ding hun hoih bangci a manpha thu hi. It's an opportunity as parents. Tua pen nang a dingah kong hoih taktak hi tua. Another way is to, during your family worship, Innkuan biakpiakna na bawl uh ciangin, is to act out some of the stories of the Bible in your worship. Tua Lai Siangtho sungah tangthute pen nang na lahkhiat ding uh kisam hi. Think about some of the great stories of the Bible. Lai Siangtho sungah tangthu hoihte ngaihsun leuteh. I can remember the boys trying to act out the story of Noah and the flood. Noah tangthu tuicin tungate ka phawk. I can remember we had the opportunity to talk about Daniel in the lion's den. Daniel humpi kosung, kohawm sungah a om lam ka kikum uh. Another one that we acted out was that of David and Goliath. David le Goliath a kilaina khawng uh. And that gives opportunity for you to help your children learn these important truths from God's Word. Tua bangin a tate in a Pasian kammal thudik thuhoihte pen sin thei ding uh hi. And that brings me to an important side point here that as parents, Nu le pate dingin a tua a thupi hun khat kong paipih nuam lai a. We must have worship in our homes. Inn ah biakna bawl ding hi hang. It's absolutely vital that we have worship at home each day. Inn ah nisim biakpiakna pen poimawh mahmah hi. And so that means we have to make worship that is age appropriate. Tua i kum, amaute kum tawh kituak a zong biakna biakpih. When our children are very small, we do something that's very simple. Na tate neu lai in a, a baih theithei paipih in. As our children grow, we help them incorporate them to do more and more things a part of worship. Hong khantoh tawh kizui in a, amau tawh kituak kilawm a lianzaw an hamte zong pia to in. As our children became teenagers, they began to lead out in worship. Hong khangto a kum hong tamzaw uh teh, nungak tangval no hong hi teh, amau zong makaihsak in. So worship is something that should be joyous. Tua biakpiakna pen a nuam ding biakpiakna hi ding hi. Something that your children will look forward to. Naupangten a ngaklah biakpiakna ahi kul hi. Another part of training our children in the right way is that of the importance of prayer. Naupang khat lampi man hilh ding cih a thupina dang khat ah thu ngetpih ding, thu ngetna hi. We know how important prayer is, isn't that right? Nu le pate bel thu ngetna poimawh lam thei ve ang mate. Without prayer, we would have no power, isn't that right? Thu nget lopi in a vangliatna kingah thei lo hi lo hiam? So it's important for us to teach our children how to pray. Tua ciangin a tate koici thu nget ding cih hilh loh phamawh hi. So we need to help them. We have to be patient. Thuakzawh nading zong hilh ding. But we have to help them learn to talk to their best friend, Jesus. Jesu thu pen a lawmte kiang gen ding zong hilh ding hi hang. Early on, we have to use language that is something that they understand. A neu lai un a amau tel theih kammalte zang ding. So sometimes prayer is very short. Tua ciang khat veivei ciang thunget tomsak ding. And we need to vary our prayers. Thu ngen ngen ding. Sometimes one person will pray. Khat vei ciang mi khat in thu ngen ding. Sometimes all the family prays. Khat vei ciang innkuan a ngen ding. Sometimes it's just a sentence. Khat vei ciang gual khat bek zong ngen mai ding. Sometimes we help our children just say a sentence. Khat vei ciang i tate tua gual khat pen nang ngen o ci ding. But prayer is an integral part of being a parent. Nu le pa hihna a poimawh mahmah pen thungetna hi. So we need to have regular time for prayer. Thunget hun pen hun seh ngiat kul hi, pongman khat gawp gel kul hi. Sometimes bedtime is a very good time to have prayer. Thunget nading hoih khat ah zong lup hun pen pelmawh kisam hi. Worship in the morning. Zingsang a biakpiakna kisam hi. Before meals. An nek ma zong ngensak ding. Before your children go to school. Sang a pai ma zong ngensak leng. I remember several years ago, Kum hun khat lai in a ka phawk thu kha. I was very busy. Manlah mahmah ka hi ve. And I was so preoccupied I forgot to have prayer before we went to school. Ka hih ding manlah lua mahmah ciang amau sang pai ma ka thunget ding mangngilh. I had the boys in the car. Ka tate mawtaw tung ta. And ready to go to school. Sang pai ding a kiging khin. And I was just about ready to put the car into gear. Tua ciang mawtaw pai ding a lok kei ta. And my youngest son said, Ka ta neu pen in, "Daddy, we can't go." Pa, pai lo ding. Can't go yet. Pai nai lo ding. And I said, "Why not?" Bang hang maw ka ta? "Daddy, we forgot to have prayer." Pa, thunget ding i mangngilh ve. We must have prayer before we go. I pai ma thungen masa ding e. And he was right. Amah man hi, ka ta neu pen man hi. Another thing to help our children learn about prayer is to help them understand we can talk to God about anything. Tate in thungetna poimawhna thei ding, hilh theihna ding bang hiam cih leh Pasian kiangah a ut peuhpeuh gen thei ahihna hilh kul hi. We can be able to bring anything that is a problem. Buaina a neih khempeuh zong ko thei ahih lam hilh kul hi. Anything that we're excited about. Amau i lawpthu, amau i lungmawh himawh thu khempeuh gen thei hi. Anything that we're worried about. Amau i lunghimawhna khempeuh gen thei hi. We can bring all things to Jesus in prayer. Tua i lunghimawhna thu le la khempeuh Jesu kiangah thungetna tawh puak thei hi hang. And as we see God answer those prayers, Pasian in hong dawng hi, Jesu in hong dawng hi cih pen mu hi hang. We can rejoice in the answers that God has given. Pasian hong piak, hong dawn, i thunget hong dawnna hang i lungdam hi. And finally, we can help our children enjoy church. Tua mah bangin i tate in zong tua thunget dawnna hangin ah lungdam nading hilh ding hi hang. So that means we need to enjoy the opportunity of having worship at church. Tua tate in ah tua pawlpi tawh biakpiakna nop a sak ding zong hilh ding hi hang. So that means our children need to be in church. Tua a kisamna tate biakinn sungah a om ding kisam hi pah hi. And that means we take time and patience to help them learn what it is to be in church. Biakinn sungah om nop a sak theih nading zong hun la hi, hun piak kul hi. You see, the goal as parents is helping our children to learn about God and not be worried about what someone else will think. Pasian biakinn sungah om ding nop a sak thei ding i hilh ding hi a, mite in bang gen hiam cih a buai loh nading zong i hilh ding hi. And so the first principle of parenting is introducing and leading our children to Jesus. Thupi mahmah, nu le pa hihna thupi mahmah, tanote Jesu kiang paipihna thupi mahmah khat a. And the second principle that we want to talk about this morning is an outgrowth of the first. Tua pen a masa, i gensa teng a masa, tu a nihna ahih leh tua a masa teng pen picing khansuahsak ding hi. It is applying the Word of God to everyday life. Tua kammal a sin teng pen nisima a nuntakna guang ding, zangto ding hi. It is parenting with application. Kei a maw? Hello. Hello. It's parenting with application. Tua a lam guangto ding maw, i nunna guangto ding, ci ni maw? It means that when we say something, thu khat na gen ciang, tua a cihna thu khat na gen ciangin ah, that what we do matches what we say. Na gen le na sep a kituak, tua pen a thugen pen guangto maw, na nuntakna zangto. I remember it was a Sabbath afternoon. Sabbath nitak khat ka phawk thu ah, we were having lunch together. Sun an ne khawm, ne tang. And we had three other young children that we called them our adopted children. Tano thum ka ta taktak uh lo, tano thum a dai ka adopt uh ka nei uh. And as we were having lunch together, an ka nek tang uh ciangin ah, one of them began to say, "What do you think about magic?" Khat in ah, bangci na ngaihsut hi, mitphial tawh kisai bangci na ngaihsut hong ci. And at first I thought he was speaking about something that was what we call sleight of hand. What do you say, sleight of hand? Something that you hide, where you're able to hide things easily. Tua magic, mitphial ci a gen ciang ka ngaihsut khak lak ah tua nangmah i mi theih lo na na sel sim a gen ka sa. But I should have known better. Ahi hang ka theih zawk ding na kisam gige. He began to speak of things that, like things growing out of your head and this and that, and I knew something was up. Amah in tua mitphial a gen pen kei theihna sang na thuk zawna a pualam a thute na hi gige. In fact, I said, "Son, did you just invent that idea from your mind, or did you read it somewhere?" Ka ta, tua mitphial na cih pen nang ngaihsut tawm nong gen a, ahih kei leh mun khat peuh pan na sim nong gen hiam? Ci-in ka dong. He said, "No." He said, "I didn't dream it up, but I got the idea from a book." Ka ngaihsut tawm hi mawkmawk kei, tua ka ngaihsutna pen laibu sung pan kong lakkhiat hi ci. The reality is that not only are we surrounded by the world, but so are our children. Khatvei ciang tua A taktakin a en leng tua ei bekin tua leitung thu a buai lo i tate nang ngen tua taka na om na kiman thei hi. We're surrounded by positive and negative influences. I kim i pam ah a hoih hong huzap thei ding le a sia hong huzap thei ding om demdam hi. So how will we guide our children as parents through these kinds of difficulties? Tua thu le la haksa tuamtuam kawmkal panin i tate koici lamlak ding hi hiam? So let me ask you a couple of questions this morning. Tuzing in a dotna hon khat hong dong nuam ing. What will be the guide in what you read? Koici in a tate lamlak ding a nang zong bang sim ding na hi hiam? What will be your guide in what they watch? Nang koici lamlak ding a amaute in bang en ding uh hiam? What will be your guide with the people they walk with and are around? A kim a pam uh a lam paipihte uh kuate hi ding hiam? A kikholhpihte uh kuate hiam? So what will guide your thoughts and your practices as you raise your children? Na tate lam na lah tawh kizui in a nangma i ette le nangma i mute a bang hi ding hiam? I like what the psalmist says. Late in hong gen thute hi tak a deih ing. Take your Bibles to Psalm 78. Late 78 na lem leute. I want us to notice a few verses together. Hi tak a tang khat bek hi lo maw? En ni. Notice the Bible says, "O my people, listen to my teaching." Lai Siangtho in a genna, ka mite aw, kong thuhilhna ngai leute. Open your ears. Ka thugen gentehna tawh note hopih hi ing. I will teach you hidden lessons from our past. Hun beisa thute a kisel cih bangin a thu hong hilh ding hi ing. Stories we have heard and known. Tangthu na zak ngei thute uh tu hong hilh hi ing. Stories our ancestors handed down to us. I pu i pate in a hong piak suksuk tangthute hong gen ding hi ing. We will not hide these truths from our children. Tua thu hoihte, tua thumante i tate pia ding hi hang, selcip lo ding hi hang. But we'll tell the next generation about the glorious deeds of the Lord. Pasian nasepna liante tua hong pai ding khangthakte tungah gen ding hi hang. We would tell of his power, Ama deeds he did for us. A nasepna lianpipite gen ding hi hang. A Jacob tunga thuciamte gen ding hi hang. He gave his law to Israel. A mite Israelte tungah piak thukhamte gen ding hi hang. He commanded our ancestors to teach them to their children. I pu i pate a tate tungah hilh dingin a gen hi. So the next generation might know them. Hong pai ding khangte in a hih thute thei ding hi. Piang nai lo thu ngen, piang nai lo tate ngen. That they in turn might teach, so each generation can say it's a new one, God. Tua manin a Remembering his glorious miracles. Ama vangna na lamte hi. I believe this message for every parent. Late tate in a eite khempeuh a ding thupuak hong nei hi. I believe the Bible writer is telling us to be bold as parents. Lai Siangtho a tate in a I find it interesting that he said that we're to open our ears and listen. I bilte hong in a thu ngai hamtang ding ci-in a hong gen hi. It's very similar to what we have Jesus saying in the Gospels. Lungdamna thupuak Jesu thugente tawh kizawi tawn kipawl mahmah hi. Where Jesus says, "He that has ears, let him hear." Jesu in a bil nei khempeuh in ngai un ci hi. So I think what the Bible is saying to us is that we need to put everything out of our minds for a little bit. Lai Siangtho hong gen in bang hiam cih leh tua thudangte khempeuh a pualam ah koih phot ding cihna zong hi pah hi. And to listen very carefully. Hoih taka ngai ding. And to listen because through the stories of the scriptures, Ngai hamtang ding, bang hang hiam cih leh hih Lai Siangtho sungah tangthute tungtawn in a, through the miracles that God has performed, Pasian na lamdang bawlte tungtawn in a, God is going to teach us his principles. Ama i dan, ama i tonziate hong hilh hi. And let me stress this morning something of importance. Hih takah a poimawh mahmah thute hon khat hong khilkhia ning. And that is the importance of following Bible principle. Lai Siangtho i dan, Lai Siangtho i tonziate hong hilh nuam hi. Every one of us has grown up in a different kind of culture and background. Khat le khat i khankhiatna kibang lo, a tuam tek a kikhangkhia ngeingai ve. You know that in your culture, for example, there are certain things that you know to be appropriate and some things not appropriate. Mun khatte ah tua dan gamta leng kilawm in a tua a kilawm khat pen mun dang ah na kilawm lo cih om ding hi ven. And the same thing is true in other cultures. Tua hon khat pen mun khang midangte a ding a kizang thei pawlkhat om ahi ve. And that varies from culture to culture. Khat ve, tua ngeina khat le ngeina khat pen tuamtuam tek zong hi. But what's important is learning the principle from Scripture. A thupi pen ah Lai Siangtho sung pan a hong pai tua principle maw, thuguipite, dante poimawh hi. And as we learn the principle, then to apply the principle to where our circumstances are. Tua Lai Siangtho i dan, Lai Siangtho i thuguipite i nuntakna sungah i guan ding, i zuih ding poimawh hi. I ask you, does the Bible have principles on healthy influence and lifestyle for our children? Lai Siangtho in zong cidamna dingin ah huzap nei dingin la hong hilh hi, i tate tungah. I believe the answer is yes. A dawnna a dawng ding hi leng, hi mah hi, hong hilh mah hi ci hi. I want you to take your Bibles and turn to the New Testament. Thuciam Thak ah lem dingin hong deihsak in, na Lai Siangtho tawh Thuciam Thak lam na lem lete. Let's go to the book of Philippians. Philippian a nunung lam pekpek ah Philippian ah na lem lete. Let's go to chapter 4. A lian 4na ah. And I want us to look at verse 8. A lian 4 a neu 8 na en lete. Philippians 4, verse 8. Notice what the Bible says. Philippi a lian 4 a neu 8na ah bangci gen hiam cih leh. Finally, brethren, Sanggamte aw, a nunung in ah hong gen a. Whatever is true, Thuman limlim. Whatever is honorable, Pahtawihuai limlim. Whatever is right, Right. Thudik limlim. Whatever is pure, Thusiang limlim. Whatever is lovely, A ithuai thu limlim. Whatever is of good repute, Hong puahpha thu limlim. If there is any excellence, Hoihna phatna a om leh. If anything is worthy of praise, think on these things. Tuate na ngaihsun un. Here are the principles, aren't they? Hih takah thuguipi, hihte thuguipi hi. The key is now applying those principles. Tu-in ah tua a key in ah tua teng pen i nuntakna i guan ding poimawh hi. We have seven things here in this verse. Tua a tang sungah thu sagih mu thei hi hang. Things that are true, Thuman. Things that are honorable, A pahtawi, a bangci dia, a ithuai mate, honorable. Things that are right, A tua ciang thudik. Things that are pure, Tua khit ciang a siangte. Things that are lovely, Tua khit ciang a ithuai maw. Things that are good, Tua khit ciang a hoihte. That which is of excellence, Tua khit ciang a thupi hoih thuliante. And that which is worthy of praise. Pahtawihuaite. It's interesting to me how we learn those seven things. Kei lunglut ah hih thu sagihte koici sin i hiam ci. Are learned through our five senses. Tua thute pen hih ci tungah i theihna thu ngate pan a sin ding hi a kisin hi. Think about the senses we have. I tungah i neih theihna nam ngate in ah. Sight, Muhna. Smell, Nap, a nam tawh theihna. Sound, Zakna tawh theihna. Taste, Lim le al tawh theihna. And touch. Tua khit ciang kikhoih kilawnna tawh theihna. Nam Each one of those senses are powerful. Tua thu nga, sense nga teng pen thulian hi. And when you get right down to it, everything that we do in life Tuate khempeuh i nuntakna sung i gamtat khempeuh pen kiciamteh hi. Is a result of processing through one of those five senses. Tua i gamtatnate khempeuh tua thu ngate i hihkhiat teng hi. Now, I could spend a lot of time probably today on all five senses, but I don't want to do that. Tua thu theihna thu ngate gen neng saupi tak kai ding ahih hang tuate gen nawn kei phot ni. I'd like to limit it to sight and sound this morning. Tuni in ah na muh le na zak tua pen en nuam hi hang. Let me ask you a question. Dotna khat dong ning. Do you ever think about what your children observe, what they see? Na tate bang en a, bang hih cih gah let uh hiam cih na ngaihsun kha hiam? For example, not only what do they see in you, Amaute in bang mu hiam cih bek hi lo in ah, nang zong e. But what do they see on the television? Television tungah na tate in bang mu hiam? What do they see on the computer? Computer tungah bang en uh hiam? What do they see on your smartphone? Na smartphone tungah bang en uh hiam? You see, there's a lot of things that can be seen in life. Nuntakna sungah a kimu theihna tampi tak om hi. In fact, there are some things you shouldn't see as a parent. Nu le pa nang in zong nang dingah a kilawm lo thu tampi om hi. And your children shouldn't see a whole lot of things, isn't that right? Tate in zong a et ding a kilawm lo tamzaw kan lai hi lo hiam mate? You see, we process lots of things through what we see. I muhnate tungtawnin na tampi tak pen In fact, zuikhia hi, hong zuikhia hi i gamtatna in. In fact, experts tell us that 80% of what we see, we remember. A siam a pilte na genna, na muh za lak panin a 80 pen phawk kik hi teh ci na thei tawh khat. And this is where applying this principle that we've just read in Philippians becomes important. Tua manin ah, tua Philippian 4 neu 8na sungte, cu guipi mate tua galsuan ziate a poimawh lam hong theisak hi. I remember years ago watching a Christian video with my boys. Hun khat lai-in ah ka tate tawh Christian video ka et phawk ing. And I remember the video was teaching the importance of what you see. Tua video in ah bang na muh bangzah in poimawh hiam, thupi hiam cih video tungtawnin ah kimu thei hi. And in the story, tua tangthu sungah, their son wanted to go to the theater to watch a movie that he had heard about at school. Tua a video sunga, a tangthu sunga, a tapa in ah movie pai nuam in ah tua a sang pan ah a thuzak pen a movie ah en nuam pah lian. And as the boy described it to his parents, he said everyone was going to go see the movie. A pa kiang, "Mu nop lua hi ven tua pen maw, ka sit kin tu subi ven, en ni," ci-in ah gen kei. The parents, with great wisdom, asked some important questions. Tua ciang nu le pa in ah pilna tak tawh a ta kiang ah thu a dot in ah. They wanted to know what the movie was. Bang movie hiam ta aw, ci-in ah gen sek hi. They wanted to know what it was about. Bang thu hiam dong hi. And as they discussed it, hong kikup uh ciangin ah, the parents wisely told their son no, he couldn't go see it. A nu le pa in bang ci hiam cih leh tua pen en kei ni ci hi uh. Sadly, the young man devised a plan to trick his parents. Tua ciangin ah a tano in ah hong ngaihsun in ah a pate ngian vat dingin hong kipan hi. He disobeyed his parents and went to see it anyway. Nu le pa thu mang lo in ah ama lampi tawh pai in ah tua movie na en hi. And you know, it was interesting because as he got into the theater and was watching the movie, A thupi, a lunglut huai khat ah ama movie a va et ciangin ah, theater sung a lut ciangin ah, he was overwhelmed by the things that he saw. Tua a muhte tungtawnin ah kham kei hi. And he began to understand why his mom and dad had told him no. A nu le pate in ah a phal lo thu pen hong phawk thei hi. And partway through the movie, a lang pawl hong tun ciangin ah, he got up and left and went back home. Tua a video et pen lemsa lo in ah ciah hi. When he got home, mom and dad were waiting for him. Inn a tun ciang nu le pa in ah inn ah na ngak gige in ah, they were disappointed in him. Nu le pa bel nuam het lo hi. And the boy began to tell how he wished he had never seen what he had seen. A taten, a tapa in ah nu le pa kiangah a en lo hi leng ut tak ing ei ci-in ah tua thu gen hi, a en lo. And mom and dad took time to pray with their son. Nu le pa in ah hun la in ah thu ngetpih in ah. And they were sorry that he had seen what he had seen. Tua a muh thu hangin ah nu le pa dahna pulak uh hi. But that was permanently stored in his mind. Tua a etkhak bekbek in a lungsim sung tampi tak su hi, siasak hi. You see, my friends, what we see is very powerful. Tua ahih manin ah lawmte aw, i muh khat pen vanglian mahmah hi. There are images that are stored in your mind that you'll never ever get out because they're there permanently. Na muh khat, na ngaihsutna sung a teng den thu hon khat om hi. Pusuak lo hi. And that doesn't mean that all the things that we see are bad. Cihnopna, i muh khempeuh a sia cihna hi pah lo hi. But it does mean that there are some very good things, but it is important for us then to apply the principle of whatever is good, whatever is honorable that we view and see. A dang ngai le tua na hoih muh ding poimawh tua i muhte, a hoihte, a ithuaite, a cite, nai simte, mate, tuate i muh ding kisam hi zaw hi. Now, I've had parents come tell me, say, "Well, I don't let my children see any movies, and I don't let them go out to the theater." That's wonderful. I understand that. Praise the Lord. But I also understand that some people said, "I just let my children read books, or I let them be on the internet." You understand what I'm saying here? The key is understanding the principle and applying it. Pawlkhatte na ka ta pen movie ka paisak kei, tua bang tua bang ka omsak hi ci. A dang pawlkhatte na, pawlkhatte inn ah ka omsak in, lai ka simsak in, internet ka zangsak ci bang lo na. Ahi zong tua a poimawh thupi zaw ahih leh tua a dena i sim thu sagihte a theih ding kisam. I know it's very tempting for us sometimes when we're really busy just to set up the computer or the smartphone for our children just to be entertained. A poimawh thu ahih leh khatvei ciang manlah lua in i tate dingah a baihsa computer khawng, smartphone koih zeizai ziau in tua tawh nusia tuate poimawh hi. But my friends, we have to be vigilant in being able to help our children see those things which are healthy for them to see. I theih ding, i sep ding khat ahih leh tua a kihong thei zeizaite khempeuh pen cidam huaite a et theih dingah koih theih ding kisam hi. The same thing is true about what they read. We need to help be able to be engaged and involved so that our children know what is healthy to read and what they shouldn't be reading. Koite simhuai a, koite simhuai lo cih na ngen zong a lai simte uh zong i tate bangteng hun zang a cih i et kul hi. You see, I know there are many that, for example, in the last few years that thought the book about Harry Potter was very good. Hun beisa na Harry Potter pen minthang mahmah in tua nasepnate uh. And yet, when you open the books, you discover that it's about magic and charms and potions and divinations. Tua Harry Potter sung hoih takin na en leute, mitphial khawng, a tuamtuam, a hoih lo tampi mate kikhenna ci khawng mate, tuamtuam bekbek hi. All the things that are opposite of what the Apostle Paul talks about in Philippians. Philippians sungah sawltak Paul in a gen tua thu sagihte tawh kilehbulh sitset hi. Those are things that take us away from God, not closer. Tuate in ah Pasian kiang tun loin Pasian kiang pan tanote lakhia hi. And so, my friends, we need to apply the principle. Tua manin ah tua thubuipi pen i nuntakna i guan kul, i tate kiangah i guan kul hi. I recognize that parenting is always going to be a challenge. Tahilhte, nu le pa hih pen a haksa thu hi. And I recognize that as long as we're on this earth, Leitungah i om lai teng hi na hihte pen, as long as we're surrounded by sin, na kim na pam ah mawhna a om lai teng hi na pen, we're always going to have difficulties face us as parents. Nu le pate in haksatna tuamtuam pen a kituak ding bel hi mah hi. And I recognize there'll be times that you'll just want to throw your hands up and give up. Khat veivei ciang khut lam in ah, "A piang kei ei," na cihna hun om mah ding hi. That's the time as a parent to look up instead. A yang tua hun ciang khut lam hi zaw lo na tunglam et ding kisam hi. And to trust in the leading of the Lord in your life. Tua hun ciang na Pasian makaihna i ngak ding, i ngah ding kisap hun hi zaw hi. You see, ultimately, being a parent is a great reward. Tua nu le pa hih pen reward tampi tak om hi, piakkikna tampi tak om hi. You see, being a parent teaches us a lot about God. Nu le pa i hihna, i hih ciangin ah Pasian dan tampi tak kithei hi, tampi tak hong hilh hi. And as we learn in training our children, we learn about God. I tate Pasian thu hilh ciangin ah Pasian i hihna mahmah a sinsin hi hang eimah in zong. And the key is always being willing to follow where God leads as we teach our children. A poimawh thu ah Pasian hong hilhna lam zui nuam maw, zui nuam lo cih pen tua pen poimawh mahmah hi, i tate hilhna. And as I mentioned earlier, Kong gensa mah bangin ah, you know, I've grown up here in America. Hih tak America khangkhia ing. And I probably see things in a different way than you do. No. As the Bible speaks to all cultures. A thupi ka sak a pen. Timeless. They are universal. Lai Siangtho tung pana tate a hun ciang. And so, my friends, these two things I've shared with you this morning Tuni a thu nih kong gente na can give you the foundation stones of being a good parent. Nu le pa hoih hong piangsak ding inn phah suangbul. Your children to Jesus. A masa pen na tate Topa tung zuipih khette zuipih ding. Helping understand how to make good choices instead of bad choices. Tua khit sia tungah a hoih a teel theih nading uh a tate hilh ding. You see, parenting takes involvement. Nu le pa hihna ah hun tampi tak la hi. Parenting takes a willingness to teach and be there each and every day. Nu le pa hihna ah hilh ding bek dom lo, amau tawh omkhawm ding, hun la ding, hun khempeuh kisam hi. My dad was far from perfect. Ahi zongin ah kuamah khempeuh a kicing cih a kiom hi lo hi. But he was a great man of God. Pasian mi khat hi. My dad loved the Lord. A pa, Pasian it in ah, a pa uh in ah, Pasian it mahmah in ah. And he helped introduce me to the Lord Jesus. You talk about your father? Ama, a pa thu a gen hi, a gen khial kha ing, midang khat a gen. A pa thu gen in, Pasian it mahmah in ah, Pasian ka it theih nading lam hong lak hi. My father helped me learn the principles that I've talked about this morning. Tuni a kong thu gente khempeuh ka pa hong hilh thute hi. And he not only helped me learn those principles, Tua thu buipite hong hilh bek hi lo in ah, but he challenged me to practice those principles. Zuih dingin ah hong sengkhawh hi. He challenged me to learn and to think for myself. Keimah ngiat in ah en a, ka khensat dingin ah hong to hi. And he encouraged me to not only live those principles, but to apply them and practice them each day. Tua thute zui ciang bek hi lo in ah, nuntakna guang taktak a nuntakpih taktak dingin ah hong to hi ka pa in. My dad made a positive impact on my life. Ka nunna ah ka pa in a bangci dih ah hong huzapna hoih lam na mu ding hi uh teh. And without his parenting skills, Ka nu, ka pa i hong hilhna lo tawh, I probably wouldn't be speaking to you this morning. Tuni note kiang thu hong gen lo ding hi. So I want to encourage you as parents this morning. Tua ahih manin nu le pate aw, tuni kong gen nop in ah, tuzing kong gen nop in ah, You don't walk this road by yourself. Hih nong tunna lampi pen nang thu hong pai hi lo hi teh. God walks with you each and every day as a parent. Nu le pa na hihna tawh Pasian nisim hong tonpih hi. So I want to challenge you to be involved in your son or daughter's life. Na tate nuntakna a nungta khawm ding, hun a zang khawm dingin hong to ing, hong to nuam ing. Embrace this challenge with great joy. Lungdam taka tuate a zang dingin ah hong cial nuam ing. Introduce your child to Jesus. Na tate Jesu kiangah hilh in, lamlak in. I want to encourage you to model a healthy life, a healthy spiritual life based around the principles to help your children learn of God. Pasian kiangah nuntak thei ding le Pasian kiang lampi nuntak thei dingin ah, kha bangci dia, Kha Siangtho makaihna nuntakna lam a lak dingin hong cial nuam ing. I want to encourage you to not be afraid to live each and every day for your children. Na tate nisim na nuntak ding na lau lo dingin hong cial nuam lai ing, hong thapia nuam ing. As you're not afraid, I want to challenge you to also understand that as you're living for your children, you're living for the Lord Jesus as well. Na tate na nungta bek hi lo in ah, Pasian a ding a nungta na hih takpina zong na lau lo dingin ah. Live out the Bible each and every day. Lai Siangtho nisim in simpih in. So how many of you this morning are willing to accept that challenge? Tuni na tua tona kua tengin na sang nuam uh? Let's pray together, shall we? Thu ngen ni. Father in heaven, Vantung om kote Pa, we thank you so much for your goodness to us. Nangma hoihnate hangin ah lungdam mahmah ung. We thank you for the privilege of being parents. Nu le pa hih theih nadingin hun pha hangin ah lungdam ung. We pray that you would give us wisdom and courage. Pilna le hangsanna hong pia ding na hih manin Topa tuate hong ngen ung. We pray that you would give us joy in our lives. Nuntakna sungah lungdamna nong piak dingin zong ngen ung. We thank you for the privilege of being a parent. Nu le pa nong hihsak manin ah Topa lungdam ung. And so, Father, we ask that you would guide us as parents. Nu le pate Topa nangman hong makaih ngiat in. Overshadow us. Na vangtong tuam in. Give us the words and actions we need. Ka gamtat luhek zia dingte hong hilh in. And may, when you come, we can be able to present our sons and daughters to you. Nong pai ciang le ka tate nang kiang kong ap theihna ding hong panpih in. For we ask it in the great name of Jesus. Min lian Jesu min tawh hih thute ngen ung. Amen. Amen. Thank you, my friend, for translating. Kam le hi hangin a i hun lem mahmah mate, tun an nek nading i ngaklah mahmah mate, mi khempeuh in a i lamet, i muhdah loh hun pen kam le, sorry, an nek hun ding 11 ciang ding hi. Tua hun le tun kikal pen manai lang sisen nei lai maw? Tua pen tun bang ci zat ding hiam? Hong gel zihziah ding hi. Lungdam mahmah hi, Pastor pa tungah mate. Kha le, nambat khatna tangvalte nih hehpihna tawh hiang dinsak uh. Tangval tegel mate. Sawltak ding hi. Ina, tua i thuzak pen zak nuam mahmah. A sa teng hehpihna tawh hun lam sin aw le. Lungdam ei. Tua ahih manin ah, mi gual thum phai takteh, hih teng panin ah khat, khat, khat. Ai, mate, siapa thugen tawh kisai. Kam nih kam thum bek mah tam gen thei lo ding. Hoih ka sak penpen, mate, hong gen ning a ci, hih lam pan khat. A ding masasa hi ziau ei. A om kei le hua lam te pe ding. Innkuan hun bawl a gen thupi sa ing. Lungdam ei. Innkuan hun bawl a gen thupi sa ing. Say again. Siapa nana, now, now we, Okay. Tua ciang a hih tengah khat hong ding vat ua le. Hua lai na pia ua le. Video khawng i etsak maw? TV, bang TV en, bang TV ensak. Handphone panin ah bang ensak. Monitoring what they watch. Bang ensak. In tua i etsak thute pen thupi mahmah hi cih tua maw? To monitor what they watch is very important, and that's what we learn. Lungdam ei, hua lam panin ah khat hehpihna, hua mai ah. Tate pattahna a gen hoih sa ing. In, a veka hoih in ah tua lakah, tate siapa in ah den a gen lakah, ka pa om in hih dan ang pan tak lo leh, i a mai a ding kei ning a cih. Tua pen pate a ding in ah kisamsam mahmah ing. Amen. Without my father guidelines, I wouldn't be here. That point was very touching to me. Okay, lungdam ei le. Tua teng ci ni maw, hong ciah kik ua le. Ka le tu in ah, ina, a nihna, inntek lampang panin ah, thuzaksak ding a om le, a gentehna, sorry. A gentehna ah i ngaklah mahmah mate. Pen zong hong gen le ut mai hang. Bang hun a kipan ding a, bangci nek ding a, koici pai ding a cihte a kipan. Tua ciangin ah hong tung thakte khawng zong, meisenna om ding le, tua ciangin ah amau gen nop tuamtuam ci ni maw. Sampang ni le. Ale, ya, chairman, siapa zong a masa a Tulsa nai en lo in, Michigan nai en ciang en hial in hun nawh mang ei maw. Hun a ngah lam a tak ciang a dih ta zek leu le thupi mahmah ei maw. Okay. Hih bek ciamteh a siapa thugen a ciamteh lo kiukiau khawng i om le zong tua bek a cu huai lel lo maw. Siapa thugen la ciamteh, hih la ciamteh te pen thupi ahi ve. A yang a siapa thugen la taka a ngai lo a hih bek a ciamteh liante leuleu bel. Ken bel thei lo, no zong thei nute. No thei nute maw. Thuzaksak dingah hih munah na pai thei kei uh leh an tawh kisai ko tavuan la lo. Maw, hih munah na pai thei kei uh leh ko in an tawh kisai tavuan la kei ung in. Tua ciangin ah, khangnote in ah an hawm. Malaysia, Malay pau le ta pawng hi maw, kitho in tua pen an hawm hun cin. An nekna hall zong neu mawh lo le laitakte inntekte in zong ne nunung lel in ah an hawm khawng huh leu cin zong kipak ta lai kha thei ci khawng lai zong. Tuate an nek hall zong neu pian ei ve, tua ciang a kimawk neu sak hi pawh, hih khawng zong ne ci a kingai ve. Neu sak ding kong ko cik a tun ding a ci dan mah maw. Neu sak dingin kua teng phun ciak hiam? Inntekte gina kei, a hall neu sia ci a pau ti tu khawng a hiam ci a ki-en nuam ei ve. Tua kei lo hih khawng gol ngel ve. Cih dan khawng zong na ciamteh un la. Tua ciang na tuni takte hun thumna, a yang hun li, sorry. No, hong gen leng khial leng en le cin kician lai cin. Nitak ciangah kiten kikna, innkuan nupa thaksuahna om hi ven maw. Tua lai munah a lunggulhte khempeuh in ah, siapa kiangah zong, kei kiangah zong in ah, hong report leu cin ken tavuan neite kiang na gen suan ding. In, a lamdang hi tuan kei e, kum tampi tak kiteng khin ahi zongin, tua ciangah kiten laitak a kiletthat lote zongin maw, tua pen kitenna dan a ci mah ci lo ken thei keng in tua bel om, ken thei keng in maw. Tua kiten kikna dan a matching khawng om dingin siate in thungetsakna, thupha piakna khawng nei ding cih khat uh hong gen uh. Tua pen a lunggulhte in ah, na kithuza un ci-in hong gen nuam ing. Tua ciangin ah, a thupi mahmah Zomi SDA Tulsa te in ah, T-shirt bawl kai ve maw. T-shirt bawl pen tu laitak a na silh ding uh a, na lei ding uh ahi ve. Tua tak a tu laitak a lei lo a, tua tak a na silh kei uh leh tua pen khiatna tawm ahi ve. Tua gente bang, na bang na hi an bang pen bel, an pen bang. Inntekte in zingsang zong pia in ah, kham khin maw cin khat thuk leuleu hen la. Nungakte pai lo an neu ci den kei le piang lo ahi ve. Ahi hang a, an nek hun a i nek pen bel thupi ahi ve. Tua ciang a hih khawmpi pan zong tun a silh hun a na lei kei mawk le bang khiatna. Ahi na, tua manin ah, pawlkhat ten pen bel a deihte uh lei in, a deih lohte lei lo hi maw, van khawng i zong pen. Ahi ding mah e, tua bel market ahi ve. Ahi zong a hih dante pawl pen bel a kizuak le lei ding hi mawk ahi ve leuleu se. Khel tan maw. Shopping tawh kibang lo. Pawlte pen shopping pai dan a kingaihsun nei ve vua. Shopping pai dingin na deih le lei dingin, na deih kei le kileh kiksak lai ve, zen sang America pen khak pai veve. Tua dan mah hih lai mun a zong pen, hih a lai mun a puan kizuak in, na deih le na deih lo tawh kisai lo in, na lei nop le na lei lo tawh kisai lo in, na lei hamtang kul hi ziam. In, khat ciangin ah 15 bek manin ah, li tungsiah na deih a leh, a li tungsiah pen 10, 10, 10 hi. Tua dingin tepta ve, kiman ve na cih leh tampi tak lei ding hawm lai le cin. Ahi na, in tua ciangin ah, amah kei gen sang gen in ci lai na, den te amah, a vekpi dang tan in cin hawm suan in ci. In kei gen nop zong tua teng hi takpi in ah, tua ciang na den te sia sawm sang zong gen nop minute 3, minute 1 cing dokdok ve na gen nop khat gen sang ni maw. Inntek pan gen gen leh bang ci a, na kha cin cin. Ken hong gen ning in ah, puan vai e. Inntekte in ah sum tampi tak bei a, pawi hong sam in ah, an zong vak lailai in ah, ahi ciangin ah, a pai khempeuh US a om hi sam hi teh, kuamah peuh in ah theisiam in ah, inntekpa hong gengen kul lo in ah, i pawi an i huh tang, a sum bei teng i huh tang, i huh thei sunsun 15 hi lel e. Tua ahih manin ah puansilh khat tek leisak hamtang ni cih kuamah peuh in thei i teh tua na na leisak un cih ken hong hanthawn nuam ing ei. Hih puan pen deih man hi lo. In kuaman zong hoihsak kim khol lo le khala zong hoih phelphal sak khol kei nute. Tua ciangin ah inntekte api nading en bangci dia i thuhkikna i huhna in ah puan khat tek a pai khempeuh in ah leisak ciat ni ci ngan thawn hong hi. Follow me. Zan nitak a ka muh pen bel Pa Thang Ciang bek khat hi in. Hih puan a silh takte a mel hoih zaw tham mawk ahi ve. Zong pong a mel zong hoih. Ka zong zong pil mel zaw lai, a zin zong ngai semsem lai inteh. Pil mawk ci. Lungdam ei, pil tuak hang ei. Ka tawng neng ding ni hun tawm ei. Cawngia hun in cin. Ina kei a zong cawngia lei ding mah hi. Kei gen zong lei ding nam mah hi. Ina hih i pawipi a dinga a thu tho ngiat dana ka bawl pian. Ina Khristu kiang zuatna cih laibu pen hi a, a nungah kizuak in cin, kei a bel ana hi lo lei lo phamawh hi. Ana bel hi sam ken a zo lei lo phamawh hi. Hih laibu pen hih i pawi a dinga visa ngah khit cianga tampi tak bei a kong bawl hi ina. Mimal khat in khat ta na na lei hamtang un la, zani na khangnote nong lak ina Donald Trump ina a nuntakna sungah a deih penpen laibu thumte lakah tunia i zuak laibu khat a pa hi zen ahi. Cing internet a cing hi na tawi ve va ke na. Tua hi mana ei teng khempeuh na zong hih laibu pen a hoih mahmah, i pawlpi i upna le i pawlpi i tatkhia gupkhiatna tawh kisai i pawlpi sandan pen kamsang nu a lai a lakah a hoih penpen ahih manin a tua pen hehpihna tawh hih i pawi a dinga a thu tho hih i pawi a ginna ngiat tawh hong kitho ahih mana mun dang zong tung nai lo ahih manin a tua pen mimal khat in a khat ta ana hi lo lei lo phamawh in a na lei hamtang le na leisak hamtang le cin ci ken tua hong gen nuam hi ngi le lungdam mahmah hi le. Inntek panin ah zinpupa omna. Nitak ciang ci. Nitak ciang. Okay. Ale, hun tampi tak nei lai hang, tun minute 10 val tak nei lai. Hi na, i lasak ding hehpihna tawh na na telkholhsak un la, 228 ZBC a maw? 228. Hun zawh lungdam kohna neihsak dingin ah Pa Sum Nang, San Antonio panin ah Texas pan hi. In a dang om nawn kei leh i vekpi in ah, lamakaite teng kah tu pak ua leh la kitawm nading la sa ni in ah, tua khit takteh, Pa Sum Nang thungetna tawh i hunte mansak ni in ah, tua khit tak ciangin ah an nekna lamah pai ngeingai ding hi hang. Ale, i vekpi in ding ni. A omna lo maw? Aw, a om kei leh tangko ning aw. Hong Honpa in hong kun, na thahatna neu hi. Hong Honpa in hong kun, na thahatna neu hi. Thanem ten thu ngen uh, cingtakna ngah ning ci. Jesu lo khin ta. Jesu lo khin ta. Ama tung tua pa, si bang sansa ka mawhna, vuk bang hong sawm lo ta. Topa tun ka thei zo. Nangmah bang lian bekin, zong damsak. Tapa, si bang sansa ka mawhna vuk bang hong sawp ngo ta. Si lungdam Topa, ka tha a ka to ding Jesu in keimah hong cin lungdam kiko ding. Jesu lo khin ta, amah tung ka Pa, si bang sansa ka mawhna vuk bang hong sawp ngo ta. Pa tokhom mai-ah cicing in ka din ciang, min pha na puak ning mah. Jesu ke kiang, Jesu lo khin ta, amah sung ka Pa, si bang sansa ka mawhna vuk bang hong sawp ngo ta. Ken a gingkhia in ah thu ngen ning in ah, i vekpi in ah kikim lo dih ciang i vekpi in ah thu ngen ni in ah, Topa in ah tuni in ah eite ama Kha Siangtho hih khawmpi ah Jesu a nung a zui mawkmawk lo, a zui takpi, amah tawh a kinai thei pen a zui thei in ah thu ngen ni. A siangtho vanglian kote hong kem Topa Pasian, nong itnate kicing in ah tuni in ah hih lai Tulsa a om Seven Day te thusiamna hang in ah tuni in ah Topa, ko America a om Seven Day Zomite bek hi lo, Kawlgam pan in ah siate, pastorte ahi zongin mun tuamtuam ah hong pai mi khempeuhte Topa nangman na thupha tawh tuni hong dimsuk ta in. Na vangliatnate hong buaksuk inla, na Kha Siangtho hong buaksuk, na Kha Siangtho tuni a kote ka lungsim sung uah hih khawmpi ah Topa Pasian, kha khanlawhna thak Topa hong musak ta in. Nangmah tawh Topa kinai ah nangmah nung a zui na tate tuni hong hisak ta in. Nong itnate kicing hi Topa. Mun tuamtuam panin ah Topa itna tak tawh ahi zongin ah Topa hong pai mi maute thupha hong pia inla, nangmah in Topa amaute gimna tawlnate hangin ah thupha sanna bek tham loin Topa gualzawhna le hih pawi sungah nangmah in nong itna lamdang takte hong musak ta in. Hong pai lai om ding hi Topa, tuate khempeuh nangman thupha hong pia inla nong gualzawhpih ding bek tham lo, ka hun nei khempeuh thupha hong pia, tun zong Topa Kha Siangtho ante kivakin Topa, naupang pattah dan ahi zong ka neu lai ka khantoh zia deuh ka sin khit uh ciangin, din ciangin ah Topa Pasian physical ahi leitung pumpi thahatna ante itna tawh hong piakhia tei tungtawn panin ah Topa ne ding hi ung. Ka nek uh ciang Topa Pasian taksa ci bekah hi loin kha lamah thahat a ki-itnate khang semsem ah nekkhialh le Topa dawnkhialhte om het loin tuni ka hun neih hun sunte uh ahi zongin zing ciang hunte ah Topa, thai ciang hunte ah Topa nangman hong panpih in hong gualzawhpih ding deih in na Tapa Honpa Topa Jesu min suang kong ngen hi Topa Pasian aw. Amen. Hello, hello. Tun bel. Hello. Tun bel puan bel lei taktak ta ngei lo cin ah. A zanzan in a kizopna haksat a le maw, inntek na zinte kiang uah. No i saih tek bang saih bang zah cin a zong kivaikhak kigensak thei maw? Hehpihna tawh tha kipia ni cin ah hong thum kikkik nuam, hong gen kikkik nuam ngei, lungdam mahmah ei. Hih kuan ngak ding a? Ha? Hih kuan ngak ding a? Hih kiseh kei kul lo dia. No la. Na ngak peuh va kuan, van i phot nung ciang, na ngak ding tawi le, wai bek, wai bek. Kei tong pai suk man sang ding e. Tua le ko van i ding ko, ko tun ciang no. Ko om ding. Ko om ding. Na khat koih ding, na khat koih ding na. A pin tau na ding e, hi zong. A vang khat le, pau thum a pai khia te nei ding in a maw. Ko om nak le. Baih mahmah. A kap le maw. A khau bang teng nei khin cin lian lian thian te sian lian lian. Tua teng a kap na ding le tua khau teng om na. Tau na le zau maw kap ya maw tua lak lak thu. En a kap na maw khat pan a nih a kap le kong. Sia wan nong lei pen uh kikhia. Li a lut dingin khat a pusuak ding nong lei pen uh. Tua ei deih pen khat lut dingin li bang a pusuak ding deih kileh lut lian. Tua lei pen khat a lut. Khat a lut khat pusuak ding. Hua lam le hua lam connection hi lo. Hiah live ah pah suak ding maw tua zong. Hau dia. Khak lel ni mah tawh, na na khak lel lo.